Hello. Ullumikkut sapaat. Hej. Hej. Aasiannut Marco pajulaalerparput. Pisitai kingorna aallartinnikuugami. Pisitai taakkunnaatilerpugut siuniaraluaratsigit. Ataatagalu iaqatigiilluta. Neriverai suut tamakku. Ii, silagissuaq, ilaa amukareerami. Taakku piukkoornermut. Uagut kingulliulluta. Silagissuaq aajuku ataatakkut. Ii. Marco qajupparput. Marlunut taanna pingasunngortoq aallarpugut. Ningiorpullu. Torput. Taassuma usissagut usivai. Marco taakku kummipuimaattu ilaannikkut tunguumiarsuaq. Saqaagut. Toqqartuut. Tikeqaagut. Ii. Aasiaat. 12-imilu aamma taamatut ilumut tamaaniippoq. Qangami. Pejutarput. Marco, oqalulaarit. Aasianni tikilluarit. Umiartorput 250 litererpugut, taava 100 literi. Pisitai. Ish. Tassami taqigitallit pisoqatigineqaagut. Nissartussaaleqinnginnatta. Hej. Sumiippit? Aasianni. Aasianni. Yes. Kollegiat, Lianak. Neriarpoq. Kio. Immaqa 12-imilu maaniippoq. Makku suli sananngikkaat. Suli atulinngitsut. Kio qanganisaasorli. Hanni kingulliungaatsiarami. Ukiuni qulini kingulliulluni aat. Kioami. Angumerai. Uangoortami. Aasiaat alianaaruusarpoq. Café 3, taasilerpoq. Aap. Hej. Satuqqupput. Uagut imigassaannarput. Pissanganaq. Taste test. Aasiaat. Aasianni alianaarpisigalugu. Pisiffimmut. Quersuaat pisiffinnarnerani aamma. Qanga. Qanga allaanerungallarmallu maaniippoq. Aasianni nuileriffilialaarillarpunga allannginnitsinni. Qattoriartuaalaarniaraluarama soorlulimi suli avannaalaartoq. Aalataalaarniarpasippoq aasiit. Apuutissaqqaaratta ajunngilaq. Aasianni alianaarpoq. Misigisaqarpassuit. Ii. Manna piunngikkallarmallugu tamaaniikkama aatsaat tamaanaarpunga. Assut toqqaasuma. Uanga kollegiakoraarput. Ai, hanni kollegiakku. Inuunermila tupinnarpoq. Aallannginnitsinni nuilerisunnut nuilerteqqaarallarpunga. Isiginnaartulerlunga. Kollegiani assorsuuguni iluarpasippoq inuusuttuaraalluni. Ineqarfinni paarsaarneq ulluinnarni 23.00 unittarpoq. 23.00-imi tassa nipiliorumagaanni. Tassa maanngarnaq arfininngornerlu unnuakkut ataatsimi nipiliorumagaanni. Inatsit allanngorsimapput. Uagut taamani nipaarsaarfinngortarami. Nipaarsaarneq aallartittarluni. Nunaaqut iskam. Nujarinnitaalluta aallariartorpugut, Aasianni tikippugut nujarlunnitaalluta. Massakkut. Hej. Hej. Tassa utilereeqqaarput. Arfineq-pingasunut tanneq arfineq-pingasunngorpoq. Aasianniilaarluni. Qulloq. Alora ajoq. Pisuutilunnermut. Aamma pisussuarniarpisinngikkaluaratta ila. Kamilerami. Isersimaarutaasinnguit. Hej. Tunngusseqqaarpugut. Naallanngilatta. Yes. Marco. Ai, franskitorusunngitsutit. Aasianniit aallartilerpugut. Qulaaluannut tannerput pingasuut aallaqaagut. Aajallilagut. Qattorsimavoq. Ilulissani. Suu. Sumut? Aa, qamissavara? Aa, umiatsiarsuarunani sooq smarteqaat. Look behind you. Oh dear. Ilulissanut tikilluaritsi. 2 timer ingerlaarparput. Tikeraangat. Suliffissaarukkaluarutta pilluta pilluta. Ataatakkut ingerlaannaqqummatigut qimakkatsigit. Tamassi ataatakkut majuareersimapput tulalertugullu. Umiatsiaq tulaffigisarput avilertut. Qeqqarit. Nå. Qujanarsuaq isiginnaarassi. Imaallaat Aasiannukaartarpusi. Takuss.